Šta je ovo, Bog, to ćemo krenuti. Idem sad, Ti, idem ja, Nevidljiva lopta. idem ja sad Nikoli fino malo naš komentarce. Ne, stan fino, tope. Okreni men guzicu. Da. Aha, Okreni, tako, evo ti buku guzicu. evo ja si divo. Čekaj. Gej! Rekao sad će ga nategnut, on njem kuk. I da nam se spava, vidiš. Moga... O, kakav vi. Zato ne straviš. Kako, ajde idem tamo. Johnny straviš tebe. Firam taver. Pa nema šta. Pogod Q. Q. Ujebem te u riječnike. Ja sam bacio sam igraj. Ubi. I ništa. Alo, pogibe, ej! Majmune, alo! Živ. Bro! Ala, Nice, Hagman. feeders. Trololo. Bježi! Bježi majmune! Eto jebla, tako. Jesi glup. Seriš. Bac Q, aj, Q. O jebo ti sebe, aj. Bježi. Uzmi ti kill. Hvala. O jebla, teš draka. Džigere mi izvadi. O, Q. Sam Q baci. Eto pao. Ti zasluži, bravo. Aj, stiba. Na botu, ne njime. A ja sam vlačao se. O, Jes baš. Još sam. Seriš da sam promašio ulti. Pomozi! On su za kill. Evo. Čekaj, aj, bac Q. Evo, ma ne moram. Evo, baci. Pa budu. Pa si mi rekao da bacim Q, ja bacio tebe njih. Ne ti, nego ovaj. Ignite čovjek bacio na mene, Ignite. Da, to je najjače, baci Ignite i full health. Aj malo da ispušamo sture. Silke! Olo, Domaći! bro. Ovo ste vi veri. Fuck. Malo smo stijeli. Tope. Evo, momci. Tope, pomozi ljudima, Drž ga, blate, džig. O jebem ti malaj. Walking stun traje 3 godine. Jao, Na midu, ovaj. nije ovaj u vratu. Nije na midu ovaj u vratu. Sro se da Bog da. Opa, sjajan huk. Tako je. Sjede! Šta je? Ko te jebo? Jeste. E, mama! U sranju. Šta pitaš dere? Gdje? Jebao sebe. Sedmi ste kill. Ili Johnny mu je makarona. Kako možeš jest makarone? Panja. Oooo. Mala, Goga, lagaga, sad se nestaje. Pa. Ti mamaru malo. Pas ga Zigsa jebao, da su ga zakucao ko ekse. Kaziksa. Kaziksa. Olo, mama, ja se izvinjam, ali Gle mene ne smije. damage, gle damage. Nice. Pa ne direm se uopšte. Hvala, momci, evo ga trola. Ma gotov je lik. Lik nije se ni vidio, bok. Tope. Ko te Gle, evo sjes. Jebote, gdje mjesto? Ovaj ti. Line manager se rikalan, drug. Sjebao sam ga za stol. Oj! Yes. Oooo. Ide vam nas. Molim sine. Pitaj ovog, Nenada, jel Eto me, kako ću? Jel Nevin? Nije nevena. Seko is coming. Eto ga. Jebla. Kakvi novovi. Ajde u vodu.
Evo je, To. evo je, Bravo. evo je. Pođi vamo jebe. Bjež vamo. Neš izginuti. Kažem ti ja. Ma nešto! Gdje je nesto? Gledaj. To se samo tekst Viktor uči, to nije onaj oko njega. Bravo, tu sam sad vidio.